أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Цул тӀаьхьа Муваффакъуддин Абу Мухьаммад Ӏабдуллах ибн Ахьмад ибн Мухьаммад ибн Къудамат ал-Макъдисис яздина долуш долу Лумъатул ИӀтикъад олуш долу жайна деша, цуьнан шархь деша а, Делан пурбанца Дала мукъалахь дӀадуьйлур ду вай. بسم الله الرحمن الرحيم аьлла, жайна яздархочо дӀаволуш. الحمد хастам لله Далла бу, المحمود шена хастам беш хилла волу, بكل لسان массо а маттаца. Салам Дала Ӏазза ва Жалла вайна ма-хаъара башха-башха меттанаш кхоьллина, тайп-тайпана меттанаш ду. ХӀора маттахь, хӀора къоман маттахь оцу Далла Ӏазза ва Жалла хастам беш бу. المعبود في كل زمان, массо а заман чохь оцу АллахӀан Ӏазза ва Жалла дийнахь, буса а, шерашкахь а, сигаланаш латтар даиман мел ду, оцу АллахӀан деш лола ду, цунна деш Ӏибадат ду. الذي, и АллахӀ ву иза, لا يخلو من علمه مكان, массо а меттехь дерриг хууш, ولا يشغله شأن عن شأن, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ болуш верг а, цхьана хӀумано кхечу хӀуманах дӀа ца хьовзош, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш верг ву. جل, сийлахь хилла, عن الأشباه, тӀаккха тера болчарех. Огу цхьа а цунах тернаг вац, والأنداد, цхьа а цуьнга нийса верг, цуьнан декъашхо вац. وتنزه عن الصاحبة والأولاد. ХӀусамнанах, доьзалех цӀена хилла иза. ونفذ حكمه في جميع العباد, шен хьукма шен дерриг лешкахь чекхдоккхуш ду цо лелош долу оцу Делан хьукма. لا تمثله العقول بالتفكير, ойланашера хьекъалега, тӀаккха куц хӀотталур дац цунна, ولا تتوهمه القلوب بالتصوير, суьртера вала гӀертарх дегнашка дагатасалур вац иза. ХӀунда аьлча Дала сийдолчу Къуръан чохь боху: ليس كمثله شيء, оцу АллахӀах тера цхьа а хӀума дац, وهو السميع البصير, и АллахӀ хезаш, гуш ву. له, оцу АллахӀна, الأسماء الحسنى, хаза хила йолуш йолу цӀераш ю, والصفات العلى, лекхара хила долуш долу сифаташ ду. Дала Къуръан чохь боху: الرحمن على العرش استوى, къинхетамийнарг Ӏарш тӀехула лакхаваьлла. له, цунна ду-кх, ما في السماوات, стигланашкахь мел дерг, وما في الأرض, лаьттанашкахь мел дерг а, وما بينهما, цу шинна юккъехь мел дерг а, хьакхолларехьара а, луларехьара а, тӀаккха цу АллахӀан долахь ду-кх иза. وما تحت الثرى, гӀохӀе латта бухахь дерг а. وإن تجهر بالقول, ахь хьайн дош гучудаккхахь а, ца даккхахь а, فإنه, и АллахӀ, يعلم السر وأخفى, къайлаха дерг а, тӀех къайлаха дерг хууш ву хьуна АллахӀ Ӏазза ва Жалла. أحاط بكل شيء علما, массо а хӀуманна Ӏилманца го бина цо. وقهر كل مخلوق عزة وحكما, ша хьан мел кхоьллина долуш долу хӀума шен сийлаллица а, шен хьукманца а Дала Ӏазза ва Жалла шена мутӀахь дина иза, шена луучунна тӀехь сацийна иза. ووسع كل شيء رحمة وعلما, массо а хӀуманна шорто йина цо шен къинхетамца а, Ӏилманца а. يعلم ما بين أيديهم, боху Дала, царна хьалха дерг, وما خلفهم, царел тӀаьхьа дерг а хууш ву и АллахӀ, ولا يحيطون به علما, оцу АллахӀана го беш бац уьш Ӏилманца боху. موصوف بما وصف به نفسه, оцу Дала Ӏазза ва Жалла шена хӀоттийна долуш долчу сипаташца сипат делла ву иза шена, في كتابه العظيم, шен сийлахь долчу Къуръан чохь, وعلى لسان نبيه الكريم, шен сий долуш волчу пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, матта тӀехула а, оцу пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан ма-дийццара. فصل في توحيد الأسماء والصفات. Асмааш ва сифаташкахь долуш долу тавхьид дийцаргахь долу фасл ду. وكل ما جاء في القرآن, Къуръан чохь хьан мел диънарг, أو صح عن المصطفى عليه الصلاة والسلام, пайхамарегара сахьихь долуш хьан мел диънарг, من صفات الرحمن, къинхетаме волчу АллахӀан сифатех, وجب الإيمان به, цаьрца ийман диллар важиб ду, тешар. وتلقيه بالتسليم والقبول, къобал а дина, тӀаккха муьтӀахь а хилла иза тӀелацар а. وترك التعرض له, цунна дуьхьалонаш яр, гучувийлар дита деза, بالرد والتأويل, масалан, радд дарца, уьш юхадеттарца а, и сифаташ, я царна таъвилаш дарца, масалан, царна таъвил, толкованиш ю бохуш, масалан, шен долча Дала хьааьлча захири тӀера уьш, масалан, таъвилаш деш, тида а туьдуш уьш хийца. والتشبيه والتمثيل. Масалан, ташбихь бохург, масалан, АллахӀ сифаташ адамийн сифатех тера ду алар ду, АллахӀ цӀена ву, АллахӀ ша хьакхаваьллачу цхьана а хӀуманах тера вац. ТӀаккха ташбихь, тамсил бохуш дерг иштта ду АллахӀан сифат аьлла, цхьанах тардар ду тамсил бохучун маьӀна. И диъ хӀума хила йиш йолуш дац. АллахӀа, масалан, ша хезаш ву аьлча, АллахӀ хезаш ву бохучунах теша вай. Амма муха бохуш дерг, и вай дий объяснить далур дац вай. Теша вай, АллахӀ дерриг а хӀума хезаш ву. АллахӀ гуш ву аьлча, теша вай. Амма цуьнан гара, масалан, муха аьлча, и вайга дийцалур дац, дерриг а хӀума гуш ву. АллахӀах къайла цхьа хӀума а дац. АллахӀ хууш ву аьлча, теша вай, АллахӀ хууш ву. Цу АллахӀ сийлаллица догӀуш ма-хиллара. Муха хууш ву аьлча, масалан, и описать далур дац вай цуьнан куц. Делахь АллахӀ дерриг а хӀума хууш ву. Ша мел долу хӀума хууш ву, цу АллахӀах къайла цхьа а хӀума а дац. Цул тӀаьхьа иштта АллахӀ Ӏазза ва Жалла Ӏарш тӀехула лакхаваьлла аьлча. Масалан, ашаӀираш бу бохуш болу нах, я хьабашиюнаш бу бохуш болу нах, я цхьанах боцуш болу нах, уьш нийса ца кхета цунах. Цара буьйцуш болу нах бан а бац цхьа, цара мичара бовла а ца хаьа суна и нах. АллахӀ Ӏарш тӀехь хиъна Ӏаш ву боху олу цара. حاشا لله, АллахӀ цӀена ву. حاشا لله, АллахӀ цӀена ву. Дала шена ша ца аьлла долуш долу сипат цунна вай даларх а, я ша хьакхаваьллачу хӀуманах, адамах, цхьана хӀуманах тера хиларх а АллахӀ цӀена ву. Ӏарш тӀехь лакхаваьлла бохуш долу и Ӏакъидат, иза берриг пайхамарий а, оцу пайхамарца иман диллинчу бусалбанеха а, вай элчана, вай элчан асхьабий, царел тӀаьхьа хилла болуш болу табиӀиний а, нийсонан тӀехь хилла имамий а некъ бу. Греческий, индийский, персидский философи перевод йина халифат аль-Маъмун аль-Ӏаббаси волуш хенахь, на основе этой философии АллахӀан сифаташна уьш логикан, хьекъалан бух дало гӀерташ, муӀтазилаш шайн кхетам галбаьккхина, шайл тӀаьхьа болчеран, шайн философих Ӏехабеллачеран кхетам галбаьккхина оцу Делан сифатийн хьокъехь. Цундела царех Ӏехавала мегар дац. ХӀунда аьлча Абу Хьанифас хӀун боху хьовса деза вай, Маликас хӀун боху хьовса деза вай, ШафиӀис хӀун боху хьовса деза вай. Уьш бу уммато къобал а бина, масалан, хилла болуш болу имамаш. Я сахьабаш муха кхеташ хилла хьовса деза вай. Цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏарш тӀехь лакхаваьлла аьлча, я Ӏаршах хӀоттавелла воцуш, я Ӏаршан барамца нисвелла воцуш, я Ӏаршо латтош воцуш, я Ӏаршнега хьашт воцуш, масалан, я Ӏаршо сатийна воцуш, я Ӏарш цунна герга ю аьлла, адаман цхьа хӀума герга ма-хиллара, иштта ду ала йиш йоцуш, АллахӀ цуьнца томехь и ма-хиллара, Ӏарш тӀехула ша лакхаваьлла ву. Амма Ӏарш тӀехь лакхаваьлла аларо тӀедожош дац, и Ӏарш тӀе охьахиъна хила, я Ӏарш тӀехь лаьтташ хила, я Ӏаршах хӀоттавелла хила, я Ӏаршо латтош хила, я Ӏаршин барамехь хила. И тӀедожош дац. Амма ца боху, муха боху, но муха аьлла? И иштта бохуш верг, и ву и муха ша дуьйцуш верг. Цхьаммо ца боху АллахӀ Ӏарш тӀехь лакхаваьлла аьлча, хӀокху философаша еш йолу объяснение цхьаммо еш яц цунна. Ӏарш тӀехь лакхаваьлла цуьнца томехь ма-хиллара. Имам Маликана тӀе а веана цхьаъ: «الرحمن على العرش استوى». АллахӀ къинхетамийнарг Ӏарш тӀехула лакхаваьлла ву аьлча. «كيف» аьлла-кх цо, муха аьлла, муха ваьлла, муха ву аьлла. Имам Малик корта охьабахийтина цхьа хан яьлла, хьацар даьллера цунна. Юха хьала а таьӀна элира боху цо: «الاستواء معلوم», лакхаваьлла бохуш дерг дойуш ду, цуьнан маьӀна хууш ду Ӏарбийн маттахь. استوى бохуш дерг лакхаваьлла бохург ду. «والكيف مجهول أو غير معقول», муха бохург иза хууш дац, и хьекъална кхета йиш йолуш, хаа йиш йолуш дац. ХӀунда аьлча АллахӀ ву цигахь вуьйцуш верг. والسؤال عنه بدعة, цунах лаьцна хаттар дар бидӀат ду. Иза хьалха дӀабаханча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, новкъа тӀехь болчу имамийн Ӏакъидат. وما أشكل من ذلك, масалан, оцу сифатех цхьа ца кхеташ, цхьа хала хилларг, وجب إثباته لفظا, лафзангахь, цуьнан дашах, дашца и саца а дина теша вай. وترك التعرض لمعناه, цуьнан маьӀнан гучудийбар дита деза вай. ونرد علمه إلى قائله, цуьнан Ӏилма и аьллачуьнга дерзадо вай, АллахӀега, элчанега а. ونجعل عهدته على ناقله, цунах жоп иза и накъал дина, и вайга хьадийцинчуьнгахь до вай. اتباعا لطريق الراسخين في العلم, Ӏилмангахь совццу хилла болчеран. Оцеран новкъана вай тӀехь доцуш, الذين, уьш бу уьш, أثنى الله عليهم, Дала Ӏазза ва Джалла уьш хаста а бина, في كتابه المبين, шен билгалдеш хилла долчу, масалан, Къуръан чохь. قال، يقول بقوله سبحانه وتعالى, Дала аьлла: والراسخون في العلم, Ӏилмангахь совццу болу нах, Ӏилман кӀорге кхаьчна нах, يقولون, цара олу: آمنا به, оцу Къуръан чохь долуш долу, масалан, шайн маьӀнах кхета хала хилла, мушкил долчунах олу цара: آمنا به, оцуьнца иман диллина олу. Оцуьнан дашца: كل من عند ربنا, деррига а АллахӀан гергара ду. ХӀинца окхунна муаллифо динчу къамелана шайх Ӏусаймин, рахьимахуллахӀ, Дала къинхетам бойла цунах, цо дина шархьа доьшур ду вай. تنقسم نصوص الكتاب والسنة الواردة في الصفات إلى قسمين. Къуръана, сунната хьадеана долуш долу нусусаш, Къуръан аяташ, пайхамар хьадисаш а, уьш шин декъе декъало. واضح جلي, къеггина билгалдерг ду, ومشكل خفي, масалан, хала а долуш къайлаха дерг ду. فالواضح, масалан, вазихь дерг хӀун ду? Къеггина дерг, билгалдерг, ясный дерг боху ду-кх иза. ما اتضح لفظه ومعناه. Цуьнан лафза къеггина ду, цуьнан маьӀна къеггина ду. Масалан, وهو السميع البصير аьлча, АллахӀ хезаш ву, гуш ву аьлча. Лафза къеггина ду, билгал хьакхеташ ду, маьӀна кхеташ ду. فيجب الإيمان به لفظا. Лафзан, цуьнан дашах, и дош АллахӀегара хьадеана ду, АллахӀ калам ду аьлла, цуьнах ийман тешар важиб ду. وإثبات معناه حقا, цуьнан маьӀна хьакъ ду, бакъ ду аьлла, маьӀна цунах исбат сацо деза вай. بلا رد, и духа а ца детташ, опровергать ца деш, ولا تأويل, цунна толкованиш ца еш, ولا تشبيه ولا تمثيل, и цхьана хӀуманах, масалан, таро а ца гӀерташ, цхьана хӀуманца, масалан, кхунах тера ду аьлла, кицдало а ца гӀерташ. لأن الشرع ورد به فوجب الإيمان به. ХӀунда аьлча шариӀато и хьааьлла дела, цуьнца ийман дилар вайна важиб ду. وتلقيه بالقبول والتسليم, масалан, вай дагца, вай сица, вай къобалдина тӀеэца дезаш ду. Дала элчано и хьабохуш долу дела, Ӏалайхиссалату вассалам. وأما المشكل, халанаг, فهو ما لم يتضح معناه لإجمال في دلالته. Амма халанаг хӀун ду аьлча, шен маьӀна, масалан, къеггина хьан билгал ца делларг ду иза, لإجمال في دلالته, шен дилалатехь цхьа иджмал долу де, юкъара и хьахдар долу де. أو قصر في فهم قارئه, я и доьшуш волчун кхетамехь цхьа эшам болу де, вот тӀе ца кхиар долу де, ца кхетам болу де. فيجب إثبات لفظه لورود الشرع به, цуьнан лафз, и дош сацо деза, цунах теша веза, хӀунда аьлча Къуръан чохь и хьааьлла долу дела. والتوقف في معناه, цуьнан маьӀнангахь саца веза хьо, хӀунда аьлча хьо кхеташ ца хилча, хьайна хетарш дийца йиш яц хьан Делан хьокъехь, Ӏазза ва Джалла. والتوقف في معناه وترك التعرض له, цунна, масалан, и тида гӀерташ, цунна хьайна хетаршкахь, масалан, маьӀнаш даха мегар дац. لأنه مشكل لا يمكن الحكم عليه, хӀунда аьлча хала долу дела, цу тӀехь хьукм далур доцу дела. فنرد علمه إلى الله ورسوله. Цуьнан Ӏилма и хаара, иза АллахӀега, элчанега дерзадо вай. وقد انقسمت طرق الناس في هذا المشكل إلى طريقتين. ХӀинца вай халаниг оцу Къуръан чу хьадеана долу, уьш, церан некъаш, нехан некъаш оцу халчун хьокъехь шина тобане бекъабелла, шина некъе бекъабелла уьш. الطريقة الأولى, хьалхара некъ хӀун бу, طريقة الراسخين في العلم. Ӏилмангахь товцарш бу. Ма гу ду, кхоччуш Ӏилма долуш болу Ӏелам нах бу уьш. الذين آمنوا بالمحكم والمتشابه. Масалан, къеггина билгал долчуьнца а, и хала долчуьнца а, муташабихӀ бохург хӀун ду, цхьа тера, вовшах таро еш долу дерг бохург ду, халанарг ду и кхета. Оцуьнца иман диллинарш бу уьш, وقالوا, цара ала аьлла-кх: كل من عند ربنا, дерриг АллахӀегара ду аьлла. وتركوا التعرض لما لا يمكنهم الوصول إلى معرفته والإحاطة به. Масалан, шаьш шайна хаалур доцуш, шаьш тӀекхуьун доцуш долу хӀуманна, цунна тӀекхиа гӀертар дита-дитина цара. تعظيما لله ولرسوله. АллахӀ Ӏазза ва Джалла и сийлахь веш а, вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вазвеш а. وتأدبا مع النصوص الشرعية. ШариӀат нассаш, Къуръан аяташ, пайхамар хьадисаш шаьш гӀиллакх лаьцна а. وهم, уьш, الذين أثنى الله عليهم بقوله, уьш бу-кх Дала шен дашца хастийнарш. والراسخون في العلم, Ӏилмангахь шаьш товцарш, чӀагӀбелларш, يقولون, цара олу: آمنا به, оха иман дуьллу цуьнца. И халчуьнца, цуьнан маьӀнах шаьш хьакхеташ ца хилча. كل من عند ربنا, дерриг а АллахӀегара ду олий. الطريقة الثانية, шолгӀа болу некъ, طريقة الزائغين, тилабеллачу нехан некъ бу. الذين, уьш бу уьш, اتبعوا المتشابه, масалан, и халанарг оцу Къуръан чуьра, цунна тӀаьхьа беза уьш, طلبا للفتنة, питана лоьхуш, وصدا للناس, нах духабетташ, عن دينهم, шайн динах, وعن طريق السلف الصالح, сахьаби а, царел тӀаьхьа хилла болуш болчу дика салафашийн новкъах. فحاولوا, уьш хьийжина, تأويل هذا المتشابه, и муташабихӀ, и халанарг, цунна таъвил дан гӀиртина, толковать дан гӀиртина уьш. إلى ما يريدون, шайна луучу кепара. Масалан, иза АллахӀ Ӏарш тӀехь лакхаваьлла аьлча, ашаӀираш, хьабашиюнаш олу: АллахӀ ша лакхаваьлла вац Ӏарш тӀехула. АллахӀа, масалан, власть ю цу тӀехь. АллахӀ Ӏарш тӀехь, масалан, тоьлла ву боху маьӀна ду. Ницкъаца лакхаваьлла ву боху маьӀна ду боху. Масалан, и олу цунах, и муташабихӀ, масалан, и АллахӀ Ӏарш тӀехь лакхаваьлла аьлча, масалан, и шайна кхета хала а делла, и тидина-кх цара. لا إلى ما يريد الله ورسوله. АллахӀна, элчанна луучу кепара туьдуш дац цара. وضربوا نصوص الكتاب والسنة بعضها ببعض. Къуръан аяташ, пайхамар суннаташ уьш вовшах диттина цара. وحاولوا الطعن في دلالتها بالمعارضة والنقص. Масалан, оцу цара тӀенисвеш долчу хӀуманна дуьхьало я, Ӏоттар я, бохург ду хӀара хьадис, масалан, сахьихь ца хилла, масалан, я хӀокху аятах лууш дерг и дац, хьуьлла кхечу аято иштта боху, тӀаккха хӀорш вовшах кхета йиш яц бохуш, уьш дуьйцуш. ليشككوا المسلمين في دلالتها ويعموهم عن هدايتها. Оцу аяташ тӀенисвеш долуш долчу хӀуманах нах шек баха, масалан, АллахӀ Ӏарш тӀехь лакхаваьлла аьлча бохучунах нах шек баха. Я АллахӀ Ӏазза ва Джалла, масалан, цуьнан юьхь ю бохучунах нах шек баха. Масалан, АллахӀ юьхь ю аьлча вай, масалан, كل شيء هالك، كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Масалан, адамийн санна юьхь ю бохург дац. حاشا لله, АллахӀ цӀена ву цунах. Адамийн санна мара, бӀаьргаш, цергаш долуш, масалан, иштта юьхь ю бохург дац. МаьӀнах теша вай, ну, и АллахӀа шен и сифат ду аларх, и адамийн санна хилар, я махлукъийн санна хилар, иза вожош дац. Муха дац, масалан, хьоьга эр ду цара, тхуна йойзаг и цхьа юьхь бен яц эр ду. Дика ду, хьоьга эр ду, адам, масалан, хезаш ду, дуй? Ду. АллахӀ ша хезаш ву боху. Адамийн хазар санна дуй цуьнан хазар? Да. ТӀаккха хьуна долуш дерг и хазар бен ца хилча, АллахӀ хезаш вац ала йиш ма яц хьан. ХӀунда аьлча АллахӀе хазар адамийн хазарах тера дац. Масалан, сифатул маъна, сифату зат, сифатул фиӀл, шадерш цхьабосса ду уьш АллахӀ хьокъехь. Бохург ду, Дала хьакхоьллинчу, кхоьллинчу хӀуманах цхьаннах тера дац цу АллахӀе сифат. Цо шен куьг ду аьлча, адамийн санна куьг хила дезаш дац и, пӀелгаш долуш, масалан, голаш йолуш. Хьаша лиллахӀ, АллахӀ цӀена ву цунах. Вайна цуьнан муха бохург ца хаьа вайна, кайфият ца хаьа вайна цуьнан. МаьӀнах теша вай, амма цуьнан кайфият, АллахӀан цуьнан сийлаллица, цуьнан воккхаллица догӀуш ма-хиллара ду иза, вайна и вайна ца хаьа. Иштта ду, я адамийн санна ду, я аьлла, и тардан Дала лардойла. Я адамийн санна ду моттарх Дала лардойла, куфр ду хуьлуш дерг. Адамийн куьг санна, АллахӀан куьг адамийн куьг санна ду цхьаммо алахь, куфр деш ву иза. Я АллахӀан сифаташна адамийн сифатегахь долуш долу маьӀна цо даккхахь, куфр ду цо. ХӀунда аьлча АллахӀ, масала, ليس كمثله شيء, цу АллахӀах тера цхьа хӀума дац. وهو السميع البصير, и АллахӀ хезаш ву, и АллахӀ гуш ву. И хезаш ву, гуш ву АллахӀ ву аьлла, муӀаттилаш, муӀтазилаш, и санна болчарна рад еш, мушаббихӀашна рад еш боху Дала. АллахӀ ша хьакхоьллинчу хӀуманах тера ву, масалан, АллахӀан куьг адамийн куьг санна ду, АллахӀан юьхь адамийн юьхь санна бу бохучара Дала уьш харц беш тера къамел дохош боху, ليس كمثله شيء. Цхьа а хӀума оцу АллахӀах тера дац, цхьана хӀуманах тера вац. Аша хьалуьйтуш йолу гӀийла хьакхоьллина махлукъаташ. وهو السميع البصير боху. МуӀаттилаш, и АллахӀан сифаташ дохош, дӀадохуш болуш болу муӀтазилаша а, царна тӀаьхьа безна болуш долу церан тӀогнашна а рад еш Дала боху, и АллахӀ хезаш ву, гуш ву. Делахь АллахӀан сифаташ ду, цу АллахӀан томехь цуьнца догӀуш ма-хиллара, كما يليق بجلاله وكماله. Дац, масалан, гӀийла хьекъалаш представить дан ма-гӀертара, ваалур вац иза. ХӀунда аьлча и сифаташ оцу затах ду, АллахӀах ду уьш. Ахага иза вайна хаа йиш йолуш хӀумаш дац. Цундела АллахӀ шен цхьа сифат ду аьлча, адама, масалан, адамашкахь и санна цӀе йолуш хӀума дара аьлла, цӀе цхьаъ хилар ву, ша и шен цӀе йолуш долу хӀума, и цхьабосса деш дац. Хазар, хаар, гар, везар, реза хилар, оьгӀазвахар, АллахӀан сифаташ ду уьш, но адамашкахь долуш санна ду уьш ала йиш йолуш дац. Масалан, адам оьгӀаздоьду, оьгӀаздоьдий, масалан, юьхь цӀийлой, цӀий сихдолий. Масалан, АллахӀ оьгӀазвоьду аьлча, АллахӀе иза же хьал хуьлу ала йиш ма яц цхьаьна. ТӀаккха иштта и санна долу оьгӀазвахча, иштта оьгӀазвоьду аьлла. Оцу адамигахь долуш долу маьӀна цу АллахӀан сифатийн маьӀнан и маьӀна даккхахь, адамо куфр до цо. ХӀунда аьлча цо иза адамах тарвар ду. Цундела иза, масалан, даиман бохуш дерг хӀун ду, масалан, بلا تكييف ولا تمثيل. Иштта ду аьлла, хьадийца йиш яц хьан, окхунах цхьана хӀума цхьана адамичунах я цхьана чунах тера ду ала йиш яц, цунах дог дилла дезаш ду. Цундела боху Дала Ӏазза ва Джалла: «فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة». ХӀинца и муташабихӀ ду цуьнан, и халанарг, и АллахӀан сифаташ хьокъехь дерш. Шайн дегнашкахь, масалан, тилбалар болу, тилбелла, галбевлла болуш болу нах, уьш, масалан, питане хиларна дуьхьа. ТӀаккха цуьнан таъвил дан гӀерташ, и тида гӀерташ. АллахӀ оьгӀазвоьду аьлча, масалан, цигахь оьгӀазвахана йиш яц, оьгӀазвоьдуш дерг адам цӀий чекхдолий, юьхь цӀийлой, ша хӀун лело ца хууш, боху. АстагӀфируллахӀ, хьаша лиллахӀ. Хьаша лиллахӀ, хьан боху хьоьга АллахӀ оьгӀазвоьду аьлча, адам санна оьгӀазвоьду? Адамас хӀунда таро ахь иза? ХӀорш мушаббихӀаш бу хьалха. Цул тӀаьхьа муӀаттилаш хуьлу кхара. Ткъа хьалха Делах, махлукъах, адамах таро а гӀуртий. Шайга и таро йиш яц тӀаккха, и сифат иштта хила йиш яц олий, таъвил до цара. Таъвил шен цхьа тӀетовжа, таъвил дан мегаш ду, хьан тӀетовжийла елахь, Къуръан, суннат цхьана тӀетовжийла йоцуш до цара. تحرير القول في النصوص من حيث الوضوح والإشكال. ХӀинца, масалан, и АллахӀан нассашкахь, масалан, Къуръан аяташ, хьадисаш, уьш къегина хиларгахь я цхьа кхета хала долуш хиларгахь, цигахь дош, масалан, билгалдаккхар. إن الوضوح والإشكال في النصوص الشرعية أمر نسبي. Цхьа нисби, относительно хӀума ду боху. Масалан, нусус уьш къегина хилар а, я мушкил хала хилар а. يختلف فيه الناس بحسب العلم والفهم. Нах башха-башха хуьлу оцу белхегахь, церан Ӏилми, церан кхетам барамехь. Цуьнга хьаьжжина ду. Даже Къуръани, я хьадиси бехк болуш бац, и адамийн Ӏилми, Ӏилм хилча а цунах кхетами ши хӀума. Я Ӏилм ца хилар, я нийса ца кхетар бахьана долуш хуьлуш ду. فقد يكون مشكلا عند شخص ما هو واضح عند شخص آخر. Масалан, цхьа хӀума цхьаннан гергахь хала ду и хӀума, вукху кхечун гергахь къегина билгал ду. Ӏилман барам бу и. والواجب عند الإشكال اتباع ما سبق من ترك التعرض له والتخبط في معناه. Масалан, хьо цунах кхета ца веллехь, хӀун дан деза аьлча, масалан, иза иштта дац бохуш, юхадетта ца деза ахь, я хьайна хетарехь, тӀетовжийла йоцуш, хьайгара тида толковать дан а ца деза ахь. أما من حيث واقع النصوص الشرعية فليس فيها بحمد الله ما هو مشكل. Масалан, амма и АллахӀ, масалан, Къуръан аяташ, хьадисаш а, вакъиӀ аьлча, ша ма-дарра вай дийцича, цуьнгахь цхьа а кхета хала хӀума дац. Къегина ду иза. لا يعرف أحد من الناس معناه فيما يهمهم من أمر دينهم ودنياهم. Масалан, шайн дин белхехь, шайн дуьненан, шайн дахар белхехь, адамашна, масалан, цуьнан маьӀна ца кхеташ, хьан билгал ца долуш хӀума дац Къуръан. Кхидерг билгал ду, къегина ду. لأن الله وصف القرآن, хӀунда аьлча Дала Къуръане куц хӀоттийна дела, بأنه نور مبين. Иза нур ду, аккха бакъдерг харц долчунах билгалдоккхуш деана. وبيان للناس, нахана билгалдар ду аьлла, Дала царна тӀедожийна дерг. وفرقان, бакъдерг, харцдерг къастош дерг ду. وأنه أنزله تبيانا لكل شيء, Дала массо а хӀума билгалдеш доссийна ду иза. وهدى ورحمة, нах нисбеш а, къинхетаман доссийна ду иза. وهذا يقتضي أن لا يكون في النصوص ما هو مشكل بحسب الواقع. Оцо тӀедахьаш ду Къуръан чохь, масалан, вайна оьшуш долчу дина, вай дахара белхашкахь ца кхеташ хала хӀума ца хилийта. بحيث لا يمكن أحدا من الأمة معرفة معناه. Масалан, умматах цхьаннена а цуьнан маьӀна кхета а ца кхеташ, аккха иштта хӀума дац Къуръан чохь а, я пайхамар хьадисашкахь билгалдаьлла. Аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ван а ваийтина, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина ду и шадерг. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.